Okay. So, the message or teaching nga itad ko kada kayo, dili ko nga may isang aside, i-teaching to the discipleship to become like Jesus. So, itisurok nga dago si Jai, how to become like Jesus. Okay. Ipakita ka lagi Jai, nga titurturungan tayo, do matrain tayo, ma-disciple tayo, to become like Jesus. Pakita ka Jai. First, nga basahan tayo Galatians chapter 4, verse 19. How to become like Jesus. Kati ipakita ka na kayo, naging scripture ng may bagbaga, nga ti believer dapat agbalin nga kas kini Jesus. Okay. Oh, my dear children, I feel as if I'm going through labor pains for you again. And they will continue until Christ is fully developed in your lives. Kaslak man na nagpasikal nga ganak, kuna ni Paul. Ket agtultuloy na ito'y aging gana nga mapurma, de-develop mapurma ni Kristo ijabiyagyo. Kay Ilocano. So, ano dito'y pangiturturungak kada kayo dito'y ministry. Ti-teaching tayo, ipan ko na kayo dito'y. Ket isumati papapanak. Nga, tartarigagayak nga agbiag akas kanya na. Okay? Ingungutok nga anak. Mariknak manen nga agrigatak akas iti panagpasikal ti maysa nga ina. Agingga nga agbalin kayo apudpudno apasurot ni Kristo. Ada tinagbaliw dita. Day pasurot. Imbis nga ide English, agingga nga agbalin kayo napudpudno akas. Kung na kumay day. Agingga na mapurma ni Kristo kada kayo. Kasta kumati Ilocano na dyan. Pero pasurot mo tanan. Iso nga, dito makita tayo, nga nagbasbasa ka ti Bible, dadagiti medyo sa kakabasit, nga han nga eksakto, nga ikastana nga maitranslate. But, ipinakita ka na kayo, nga ti Christian, kunani Paul, kaslak manan agrigat nga agpasikal nga ganak, aging gana nga ma-develop, mapurma, ni Kristo ka na kayo. Sino ti mapurpurma kada tayo nga believer? Ni Kristo. Amen? So, adak pa lang ijay. Nga ibagbagan ba nga talaga ti Biblia nga ti bagbalinan ti Kristiyano kat kas kini Jesus? Yes. Next verse. 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Ni Kristo kini Father God. Basta agbalik ka kasi creator mo. Okay. Ngarod, datayo amin nga awan abong tirupa na. Dito dyan, ikat ti abong tirupa na. Kung nanda ito, teaching dito, maikat lang ti abong no sumango ti tao kini Kristo. Amoy din nagbasol ti tao na abungan ti puso tayo. Na abungan ti puso tayo ti sin. Or na dito kunada nga sinful nature. Di managbasol nga kasasaad. Aday di unag, na abungan di puso, so nga nagrigat mo nga maawatan, tinadyusan, unless nga sumraking ka ti Holy Spirit, tapno malukatan. So now, maikat lang di dyan nga abung, ti puso, no sumango ti tao kini Kristo. Duway dyan. Sige ba tayo, basahan tayo, verse 14 na lang, tapno ma-explain ko na ito. Verse 14. Pudno ang nakulaapan ti panunot da aging gaita. Tabasaan da nagiti libro ti dana tulag at dapay lang day di abong amang kumot ti panunot da. Ya? Abong, anya di abong veil. Amang kumot ti panunot da, maikat lang ti abong no adda ti tao kini Kristo. Tinaduman no sumango ti tao kini Kristo. English. Nana. But the people's minds were hardened, and to this day
whenever the Old Covenant is being read, the same veil yan covers their minds so they cannot understand the truth, and this veil can be removed only by believing in Christ. King James, believing in Christ. Nakita nga rin translation na. But their minds were blinded. For until this day remaineth the same veil, pati spilling, yan. Kita nyo sa balimanan nga spilling the veil. And taken away in the reading of the Old Testament, which veil is done away in Christ. Maikat lang the veil, no ti tao sumango kini Kristo. Nawatan nyo eh. Dajay di display tayo nga iday ko, diyakas kasar nga di I'm so sorry. Ngala ko itong example. Di kasar. No, dati makaskasar, naririti ta tao iday panagsukat di babae. Ano ti makiririri kada kami karkaw day lulans. Ijay veil ta duwat ti veil nga masusar no kasar kada tayo. Jay veil nga may abong kada kwaran og parintumang danga gapuy di abagan ti lalaki kat may abong ijay babae. Amen? Nga madati maysa, nga jay veil no agmarch. Nga nabungan, tirupa na. And then, maikat lang na dahil no agsinangodan, nga kunatayon, you may now kiss the bride. Dahil lang nga ikatan de lalaki, dahil abong tirupan de babae, pangato na dayay, sa nakisan. Nawatan niyo? The same, nga no sumango lang ti tao ni Kristo, sana ikatan de veil. Iday rupa, wano iday heart. Tati makaikat lang iday, nga veil, day nubyo. Isu nga, no day mga asawa, kat di da pa'y nagkakaida, ada veil na. Tamaikat lang nga day, no may asawan. Amen. Naalayo mo't siguro. Alangan pa ipaunag ko pa lang. Isu nga, timang ikat ijay, jay asawa. Nung may asawan. Isu nga na tayo di, inawat tayo ni Kristo in our hearts, brenik na jay veil ijay heart tayo. Amen. Brenik na jay, iso nga na-open the heart mo, nalawagan, so nga nakapasok the Spirit of Christ. The Spirit of Christ lang timang open iti heart. Hanga ma-open ni Satan diye. Amen! Dede ka po na diye. Now. Okay. So verse 15. But even unto this day, when Moses is read, the veil is upon their heart. Oh. Itatay upon their minds. Tata heart manan. Ay dapat di may sadya, tapno mas mabibiit. Face. Veil ijay face. Iso nga, they veil ijay face, nga na diyang aramidan tayo, picture na ijay veil ijay heart. Ijay mind. So talo na dahil. Pero amin lagi day, veil ijay face, veil ijay heart and mind, mabreak the day, no mairelasyon day tao ken ni Kristo, papasok na ni Kristo, kat mabonigin, breakan ni Jesus niya. Hallelujah! Okay, verse 16. Nevertheless, when it shall turn to the Lord, the veil shall be taken away. No titaon kat sumangon ken ni Kristo, awatenan ni Kristo kat pastrakenan ni Kristo, breakan na day abong. Hallelujah. Sana minsan nagbubuya tayo ito kasar, kasla ululay day. Pero, nagito eh. Kaya't nasawan. Amen? So, ijay, nga magkaroon dati, intimate relationship. Ijay nga agbunga ni Jesus, ijay heart na, ijay life na. Okay. So, hanga na dyan, di ko. Kailangan, iso nga na dyan, mangyari. So, verse 17, now the Lord is that Spirit,
Ti Apo tatay Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Tadya Spirit ni Apo Diyos, nga awatan tayo ni Spirit of Christ, serka na day puso tayo. Amin, kat ikatunay abong, tapno malawagan tayo. So, right on, verse 18. So, ako na, but we all with open face, face man, tatay minds, tatay heart. Datayon nga awanan ti velo iti rupa na, makita tayon, beholding as in a glass, the glory of the Lord. Makita tayon nga kas iti sarming, iti dayag ni Jesus. Nyariyain, tamalukatanan jay knowledge tayon, jay revelation tayon, jay understanding tayon about Christ, so nga makita tayon ti dayag, wano kinasi asino ni Jesus. Amen. Ket no makitam da jay, nga kas iti sarming, dadjay nga maawatam, makitam, nga dayag ni Kristo, iso timang change ken ka. Iti sumat lang nga dayag, from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Amen. Ti kayat na sa wala dadjay, no makikita mon, maawata mon, ti kinasiasino ni Jesus, nga maiparangan ken ka, tatatay na abungan ti rupam, haan mo unay nga makita ti kagwapo na. Tayo ti abong. Ngamno, inikat na abong makita mo de kinagwapo ni Jesus, kaya nasawen, kinadayag na. So, no maawatam mo de kinadayag na, the more nga maawatam de kinasiasino na, the more kang ag-change. So, iti way lang nga mapan ka nga agbaliw nga mapurma kas ken ni Kristo no magkaroon kan ti knowledge. Dahil ibasak iti 2 Peter. Nga no magkaroon kan ti knowledge panakam mo iti dayag ni Kristo no kinasiasino ni Kristo iti kang ag-change iti isumat lang nga langa. Isumat lang nga image. Amoy da jay ti turturungan pa iti biyag ko da jay ti kanayon ko ay meditate. Nga maawatak ko man o sino ni Kristo. Maawatak no sino iso nga kas anak ti Diyos. Maawatak iso nga kas ayat. Maawatak iso nga kas asi. When no compassionate Lord. Maawatak iso as a health, as life, as peace and joy, as a God, as a powerful God, as a King, as Lord. Dagiti ti ada-adalak, kaya't ko nga makita iso na, ijay nga kinadayag na. Because that's the only way for me to be changed. Daday lang nga wagas iti paraan nga agbaliwak. So ano, baysa ka nga bunigin, ket apay nga ti panagbaliw ti biyag mo, ket mabayag, guno na buntog, daday, jay knowledge mo kini Apo Diyos, han mo makitkita, jay dayag na. Ngam no makitam jay dayag na, ag-change ka nga ag-change. Iti kasmet laang jay makitkitam nga dayag na, ijay ka nga mapurma. Sige ka di Ilocano. Sige. So nga desiran nyo na ito na isursuro mi, day agbiag ka na sa lunat, agbiag ka nga baknang, agbiag ka nga nalaing ni Suro mi dayay, pero no, ituloy tayo ng ag-adal, tiramot na amin dayay, no magkaroon ka tin knowledge, revelation knowledge, iti dayag ni Jesus. No makita tayo dayay, nga ag-change tayo, rumwar nga talaga dagiti kinabaknang, rumwar nga talaga day salunat, rumwar nga talaga day laing, rumwar day turad ni Jesus, nga awan kabutang na, rumwar na the strength of Jesus, mapurma ka ijay nga biyag na. Kita day di kagaganas iti Christian life. Amen. Hallelujah. So nga, numaminsan hanga de kinabaknang nga dagos ka diti ununaan nyo, daday pa'y kadibaknang nga biyag di Jesus ti alaan nyo.
Amen. Tapnurumwar. So nga siyak na dyan, ipukpukusak ka niya kayo. Not the material things. Ipukpukusak na dyan, Jesus nga baknang. Di kinasiasinuna, di kababalin na, di power na, di laing na. So ti kayat ko nga amuan, so ti kayat ko nga makita. Praise God, inikat na ti abong, ti rupak, kini abong, ti pusok ida. Tapno mamamok isuna. Hallelujah! Wow! Amen! Iso ano na day kat ag-change ka, mapurma ka kas ka ni Kristo, maslao ka, pati di relationship yung asawa ag-change, pati di ikasamti anak, kuno lagi anak, lagi ama, ag-change, pati ikasam nga maki-socialize, wano maki-pulapol ti tao, ag-change si kasam nga mangi-manage ka lagi day, iman-manage mo, lumaing ka nga talaga. Wow! Dajay, iti pangkitam, iti tunay nga life nga nag-change. Tating kastana nga ro daytoy ni Jesus, binayadan na jay managbasol nga kasasaad tayo tayo regalo na jay biyag na. Complete exchange kumadayay. Iso nga jay biyag tayo nga natnag nga managbasol nga madmadi in-crucify na. Tapno ited na jay biyag na nga may mayat. So no alamon jay biyag na nga may mayat ka jay kat maawatam da jay glory na makitam. Da jay ti mapurmakin ka madadaal jay old life mo. Ket jay life mo in Christ ti agrain. Nga isura jay tinalaing and powerful nga tagalangit, full of power nga kabutang ni Satan. Amen. Isu nga jay ti hanta yung asardangan dito, ti discipleship, dayta, ti dapat. Ngaro da tayo amin nga awan abong tirupa na, ipakita tayo ti dayag ti Apo, i-reflect mo. Amen. Balbaliwan na tayo dayta matlaang adayag. Anya ti mang balbaliw? Daday matlaang adayag. Nga makitam kini Jesus. Ket i-reflect mo, isu ti mang baliw ken ka. Ulitak manan, adya ti mang baliw ka na tayo. The glory of the Lord. Balbaliwan na tayo day tamat lang adayag nga aggapu iti Apo. Nga isu ti Espiritu. Tapno, umasping tayo, kenkwana, iti naranranyag pa'y adayag. So, dadya ko na nga, kita nyo, mabalbaliwan tayo, idayag na mutlang nga maawatan tayo, nga maamuan tayo, babaan ti Espiritu. Tapno, umasping tayo kanya na. Anya ti umasping? Maipada. Kanya na. So, dito yung nga makita, nga titurturungan ti spiritual life to become like Him. Like Jesus and your Creator. Tinaduma nga minudenggan da dagito yun nga teaching, kung nada nga subran sa retahan tayo nga kaya. Apay nga isusuro da iti, saan nga, agpaypay suno bilang. Iso nga kanyak challenge ko pa'y sarili kiday. No inbagan ni Paul, iti Galatia, insuro naman ng the Corinthians, nga kasi ti magbalinan ti believer, I believe. I receive that word. Amen. So, the more nga mapurpurmak kini Jesus, the more nga ti-change ti life ko, the more nga ti-change ti panagkitak, ti pananaw ko, ti biyag, the more nga pumigpig sa ti power of God in my life. Amen. Kasumaysa nga ako, testimony lang ni may isang kabsat nga pastor tayo, di man kayan ngayon, may kayam tatay. O amuno nakasublimanan. At, kunana, pastor, adang iti mga awis ka na kami nga ag-crusade. Kat mabalin ba ag-crusade tayo tata? Kat inbagaklata ti protocol, kastoy, okay. Ito ta kunana, tigapuna da jay, ada ka no ti kasar nga kinasar mo, kat nag-artarkul ka. Kat mo ka nang aramida ka jay, may sa diamang kayan eh.
E di, nagwa kami di mangkayan, Rabi iti, bisperas ti kasar. Siyempre, pinagpritsak, so nagartar kulak. At kunan da di kwa, opisyal kunan naman. Nga day, nga naibagam nga adati maysa dito yung nga tao nga adati sakiti, sakiti matakel, arthritis na, kat napan di sango, kat naiprian di ay, so nga naagasan. Iso nga dinaamuan nga datayo, iti kaduan da jay kabsat, iso nga interesado. Now, ti mga agas kalagi jay nga tatao, jay dayag ni Jesus, the Spirit of God. Iso nga damor nga mapno tayo ti glory, ti dayag ni Jesus. Inga na nga magnatayo lang dita kaspar na dati masaksakit, mag-agasan na because of the glory. That's the power of God's glory. Nga na dayag ni Jesus. Ket iso ti agwet nga mang change. No kaya na ti mang change, kaya naman iti manghil. So nga, by the glory of God, kung nakunanay di Bible. So nga, interesaduan nyo nga lawagan, maranyagan iday glory, tapno ag-change kayo. Ulit na kabalbaliwan na tayo, day tamat lang adayag. Timang baliw ka na tayo day glory. So without the glory of God, awan ti ag-change. So, at ikarakarada ko, Lord, show me your glory. In Christ Jesus, let me see your glory that is in Christ. At ikarakarada ko, ipakitam no sino ni Jesus kadayak. Tay jayak lang ag-change. So, nagijay. So, nga susukimatak, sino ba ni Jesus? Ijay biyag ko, tano sino isuna, kasyayak mat. Kasi, so makita tayo, next. Colossians chapter 3, verse 9 and 10. Hallelujah. Di kay agiinulbod, ta inuksobyon ti daan na kinatao agraman dagiti o galina. Yan. Ngam adu pa lang ti hanga na uksob ka na tayo. Amoy gaminti kasana nga mauksob di ay, alam di new life mo, iday ti ikasana nga ag-change. Kanang ko'y bagbagahan kayong nudungdagan nyo na ito nga klase ti teaching, kat adu pa ti ugali yung madmadi, saan kayo mabader ijay? Saan kayo nga kunan, hang kupay nga kaya dahi ta? Han nga dahi gamin, di kasana dahi, alaam jay light, nga ag-shine ken ka jay lawag, ti kina Jesus ti Jesus, jay sipnget madistroy. Han mo nga destroyon nga umuna ti sipnget, samo alan tilawag. Nakakita ka ayat ti kasday, kaspargan, nasipngat kay balay mo, nilukatam, kat nasipngat ti diya unag, kat kunam, shoo, kunam diya sipngat. Kasi ayat ti kasama mang ikat ti diya, nga paikatom diya sipngat, saka agsindi tilawag. No. Nalaka ti kasana diya, kay switch ka no ada kuryente na kat no awan, kasindi kay diya kandila, aglawag, santo, pumanaw diya sipngat. Kasi mo lang, iso nga kanyak, napno iti biyag ko ti adu nga madmadipay lang, uray na bunaginak, uray mga kasaba. Adu pa lang ti kailangan nga change in my life. So tinaramid ni Apo Diyos, insuro na dito, iso nga, receive ijay glory of God, ijay light of His life. Because ti biyag na iso tilawag. Receive no sino ni Jesus, di kasasaad na. Nga iso ti biyag ko, the more nga aglawlawag, the jay nga glory, the more nga mapurpormaak nga kasjay. Sumulang ka na kayo. Amen. Kailangan nyo makita rin. Tapno, paspas kayong ag-change. Tandaan nyo, dandanin ti rapture. Paspasan nyo. Tapno umado ti reward nyo. Tapno hang kayo kumapagbitin, ijay, no rapture kat, imbag pa lang ta naka 75 kayo, so medyo pa lang naala ka basit. Ang kumakasjay. Amen.
Okay, di kay aginulbot ta inoksobyon ti da na kinatao agraman dagiti ugali na, comma. So tuloy na verse 10. Okay. Ket ikawesyon ti baro a kinatao. Anya di baro a kinatao? Daytoy ti baro a tao akanayon ang mapagpabaro. Baro lang arudan, mapagpabaro pa lang. Kasanoy kasana, baro nga tao, bonagin, new creation, bonagin. Na bonagin, baron nga tao, nga mapagpabaro, ituloy na nga mapagpabaro, tapno, umasping iti Diyos anang parswa kanya na. Mapagpabaro nga niya pagbalbalina na. Mapagpabaro nga umasping din ang create kanya na. Ide ugali, ide power, ide wisdom, ide dayag, ide salonat, ide rago, ide talna. Amin lagi day, dati mapurma eh. Amen. Iti pamati, ide pamati ti Diyos, ket i-transmit kin ka, nga di pamati ti Diyos kat ag-working ka. Amen. Wow. Ket naan anay, ti panakaamuyo ken kwa na. Oh. Kita nyo naan anay, ti panakaamuyo ken kwa na. Very important, the knowledge of Him. Nganunan anay di pa nakamum kin Kristo, nan anay di pa nakatransform mo ijay dayag. Jadi mang pabaruken ka, jay maamuam nga dayag ni Kristo, jay makitam, jay maawatam, iso ti mang change. So nga, for example, ikan kayo ti example, kanya ko mang, aswagan ayat niya, sika o ama ayat ka, kat amin nga ayat mo, adake ni Jesus. Kat amin nga adake ni Jesus nga ayat mo, adake Holy Spirit iti ayat. So ni Jesus, in my kanyak, inawat ko ni Jesus, so ti ayat mo ada kanyak. Ti Spiritu ti ayat, ada kanyak. Now, dayta nga ayat nga adake ni Jesus, so di nagbabalay kanyak, ta iso ti biyag ko nga ayat. I-reveal mo kanyak, ama. Anya ba rito'y nga ayat kini Kristo? Yan. The more nga mauawatam daday nga ayat ni Kristo, the more kang mapmapnoy day nga ayat, the more mo nga may biyag. Di ka ag-change ka taday ayat ni Jesus, timang ti-change. Salunat manan, the same. Kasano ba kasalunat mo o Diyos nga dake ni Kristo? Taamin nga salunat mo kini Kristo, iso jay salunat ko ta ni Kristo ti salunat ko by your Spirit. The more nga mauawatam di salunat ti Diyos, the glory of His health, the more kang agbalbalin nga healthy. So minsan kung marakaralag ti daduma kakadwa, handa gamin nga pukusan met lagitoy. Agpaiso adati maagasan no ilihans mo, ngamhaan lang nga kastati kasa ni Lord nga mangi-display ti health na, the more nga mauawatam isuna idayag na, the more ka nga mapur mga healthy akas kanya na. Dahil tapay kititi pinaka highest kind of healing nga day knowledge mo tinakaagasam, knowledge mo in Christ. Dahil ilihans mo, maagasan, ito manan no, nag-attack, kailangan manan nga ilihans mo. Ngam di kinamo, kini Jesus, di dayag ni Jesus as a health, hanga basa-basa di. Amen. So, namamingsan adu ti ako Christian, believer akmet, namati akmet, ditang amin ti ayan na amin. Isong adu pa didang-danggak na teaching, apay nga haan nga amin nga tao nga may priyan kat maagasan, wanta hanga talaga nga ijay yan lang ti agas ijay knowledge. Hallelujah. No, minsan susaran ti devil na day, adati maagasan, adati haan, ket saan dan nga agro ijay knowledge sa kini Apo Diyos, ti mang change ken kang agbalin ka nga health nga kas kanya na, no maawatam isuna nga health
day dayag ti health na. So nga adalak, health ka nga Dios, i-reveal mo man ti kinasalon at mo kanyak nga adakin ni Jesus. The more nga mawawatak nga health isuna kanyak, the more nga mapapapigsak nga agbiag nga healthy. So naday teraramidak ija. Amen. Tapno hangag subli-subli ti high blood, diabetes, karkaro dagiti nga klase sakit. Ngam no buris naglaka in the mighty name of Jesus nga buris. Tinmaray dahil demonyo nga iti makulit dagiti high blood, diabetes. Sabali nga spirit lagiyay. Ngam spirit lagiyay. Ngam no makitam di dayag ti Diyos as health, mabalin mo nga ibaga demonyo iti diabetes. Get out! Amen. Whew! Timang chains ket di dayag nga maamwam. Wow! Amen? Dagita di-desirean ko mati believer. Okay. Amen. Another. Nagaduda ito Romans chapter 8 verse 29. Ngam irugik to verse 28. Isu nga siyak nakapukusak sino kaya Father God kaniyak, sino ka Jesus kaniyak, sino ka Holy Ghost kaniyak. Ada-adalak ijay scripture. Sino ba nga talaga ti Dios? The more nga mauawatak isuna, the more nga mauawatak ay kasjayak kayam. Amen. Ta amin nga maamwa ka kina Diyos na, ijay ti pangalaak, ti kinasi asinok, nga image and likeness na. Seti kasayo, and you will see the great result. Whew! Hallelujah. So, no, minsan nga kayo maka-overcome relationship ti agasawa. Right? Da kami kinimisa, kinaskasout mi kada kami matlang. Wanta, ada lagi babasik nga kunam nga hanggang nga demonyo gayan. Ito no nakasout ma, law mo naawan. Hay, diyan naungot ka kinasawa, may spirit dyan. Babae kin lalaki, ha? Nung naungot ka kinasawa, may spirit dyan. No lalaki ka, naungot ka ba't kinasawa, may spirit dyan. Ingga na nga resiba mo nga isikakat ayat ka, sa tayo ka sa auton dyan. Nung ipapilit mo, agungot tamat, nung maminsan, ipapilit mo lata, awan lata. Ingga na nga, ingga na nga bilibom nga si kalay to'y dayag ti Diyos kat si kalay ay tas ato yung kasautin di ay pumanaw. Ngayon ko na mga damat ati ungot nung mamingsan kung lata larigat lata. Ngayon ko na sikat kinaanos ko sikat ayat madik da ito'y apay da ito'y yan sa kaumay pabili nga matulungan ka kasautin man da ito'y pastor. Takitam, baka pag itinoy kastay ko rin katma, baka kunala di ay. Hamugam nga mga da kinakargam nga espiritu ti unget kini asawa. Ewan, ayos, mapantayo lang di deliverance, sakitaan nyo. Baka kunayo, limpyo kayo. Ngam no agwet the power the Holy Ghost, baka makita magbaliw tamatam nung sikat may deliver. Well, ay nako. Ti kunayo kasla kayo limpyo, ngam ti pakasawa makapos ka. Ay, abay ti kunam hanga spirit day. Nalakakang paspasubnod. Oh. Intuno may tayo jay, tanandali tayo. Ito makasaut na tayo, makita madagriri. Baka pa igbalo ti busis mo. Habay mo pa panawanak. Baka ko rin. Nabayag ng balay ko na ito. Baka ko. Kasi, ada doon kinaskasaut mo kinimisis, si pakasawak,
Even if they dream sa go-work da intuno nakasout da, wala na sila. Amen. Ay, apo. So, ano mami, sa kasla tayo limpyo nga nag-work ka dito Holy Ghost. Kita magtirit-tiriter ka ha, mamawawatan. Something is happening. Adagayam daday madila nga pumano, isong agtirit-tiriter. Tiri-tiri na palang di balay na sana panawan. Ay, so ano siya, kung agar-ararwak, makita ka na ay, in the mighty name of Jesus. Hanga Holy Ghost na ito yan. Amen. Deliverance na ito eh. Apa nga agtirtiriter nga kasla ulo. Kaya doon makasla monkey. Ay. Kita nyo ni Kwan, ni Sister, asawa ni Brother Ermin, ang kuha mo no dito eh. Sister Linda. Oh. Di ba nabayag na ipan na hospital? Ket tumangtangken no mamingsan. And basta doon na gaya ugali ng haan nga normal. So nabayag diyo, may makiwa-women's. Hindi ko. One time, ada na jay, hangko mo diay, anniversary ba yun? Or anniversary ba na palabas? Now, afternoon. So na jay, kung natin Holy Spirit kanya, pukusa man dahi tatay. Deliver mo man dahi ta. So pinukusak na jay, urag reariyaw. Ingana nga nakasout. Itatamin mayat cherupa na. Nag-testimony. Ada in mikat kanyak. Talaga ada. Ngunti ko nam normal ta, Pastor, kukuna na mo't piman. Ayun siya. Di ko nam normal. Aglab gipay. Oh. Now, in mighty deliverance, adagayam nagbabalay. So nga nyo ako naan nga ko, panunuto nyo kayo. Uy! Na kailangan may deliver kayo kasi problema yun ay ta, nga spirit, isuti madita aramida na, no, hanga mapukaw, or hanga madestroy. Isu nga kailangan amuan nyo ni Jesus, tapno, madestroy. Dagijay. Kasi agranyag ni Jesus, awan pagkaputan ni Sipnget. Amen! Okay na. Ammo tayo akadagiti amin na banag, agtartrabaho ti Diyos para iti bagimbagan, kadwana dagiti agayat kenkwana. Isuda nga inayaban na akas may anurot ti panggap na. Okay? Verse 29. Dagiti pinili idin ti Diyos, tinudingan na ida, nga agbalin akas. Ano pagbalinandang? Akas iti anak na. Tapno agbalin ti anak nga inauna kadagiti adu nga agkakabsat. So nga ni Jesus, isuti inuuna nga kabsat tayo, manong tayo. Mas dako nun, adamanong mo gayam. Isuti nauna, datayo ti ading na. Ayabo, praise God, nga dati manong Jesus. Amen! Katsyak ti kabsat na, ti ading na. Ada pagkarkarupaan mi. Iso nga, kailan makitak di rupa ni manong ko, takas jayak mo lang. Hallelujah! Tinaduma, nagrigat lang, bilibon kami, urang nakasurat. Iso nga ibaga-baga karon, we need to be bold and be strong to believe. Amen! Ano pagbalbalinan tayo? Kas, kanya na. O sige, so naipakita ko, naiprove ko kada kayo. The verses. Nga di pagbalbalinan ti Kristiyano, balbalin na mapurporma kas the Creator na, kas ni Father God, kas ni Jesus, kas ni Holy Ghost. But how? Through knowledge. No mamamum ti Diyos, iday mamamam mo, di kinasiasinom. Ipakita ka doon kasano, ikasana di maramdama. Ngayon, pahabol ti Holy Ghost. 1 John chapter 4, verse 17. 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
Agbalin na nananay ti ayat kada tayo tapno awan ti pagbutengan tayo inton dumteng ti aldaw ti panangukom. Maadaan tayo ito ititured agsipod ta ti panagbiag tayo rito'y lubong kasmet idi ni Kristo. Pero nalagaan pa lang data tayo Ilocano. Ti panagbiag tayo kaskin ni Kristo. Okay. Pipiya pa lang nung mananday ko ni Paul idadaduma ta kunana. Hanan nga siya tagbibiyag kanyak. No dikit din ni Kriston ti agbibiyag kanyak. Tiket asawen ni Kriston iti agbibiyag king ka, ni Kriston ti biyag mo. No sino ni Kristo, iso ti biyag mo. Now English, kita natin dito. Oh, hallelujah. Herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as He is, so are we in this world. Kas, iti kinasiasin nuna, kas tatayo mat dito'y jaga. Dagito'y gamiti, saan ngay nga pukpukusan ti Christian. Ti teaching pukpukusan ti daduma, haan nga daday mapurmada akas ti Diyos. Ti pukpukusan da, kasano nga ta ti mangsolbar, ti sakit tinakam. No, ada sakit kami tinakam mo, lipatam. Oh. Ay ina, ay apo. Ura ipapaanom, han nga agkuri day ta. Ngam no makita nga ni Jesus nga ayat nga daking ka nga nang forgive ka dagita nga tattao nga nakasaktam ket makitam day ayat naking ka saka makaporgive. Day ayan ti solusyon. He, tati sakit tinakam pait day takas la apro ket no maaproan ka agbaliw ti rupam uray kuno kunada wen nga rod. Ngam awan. Kaya yan ti solusyon no mamamom ni Jesus nga biyag mo nga manang forgive nga ayat sa kamaka forgive santo maikat te sakit tinakam mo. Mabalin mat nga ikang kayo ti kaslapang first aid. Regaluam day kagurguram. Mabalin mat ti ay. Maling ako na wala. Kasano nga regalo at kaurgurak lang karudan. Basta, ura kagurguram, basta itin mo. Ado tilang pada si Jai, naarami dati manong daras. Pero ti maikatlon, una na mo laang. Iso nga, kanyak, in give up ko pa yan dagi Jai nga wagas nga teachingan, alaakan kini Jesus, tada ito'y titunay nga mang change ti life. Ay, amen. So, because as He is, so are we in this world. So, mapantayon dyan knowledge. Ephesians 4, mapantayon yung verse 12, for the perfecting of the saints, the purpose nga dati apostle, prophet, evangelist, and pastor, for the perfecting of the saints, di kayat nasawan, for spiritual maturity of the saints. Kasano di ba nag-mature? Agbalin ka nga kaskin ni Amam. That is spiritual maturity. Hanga da jay ado nga tawen nga nagananos ka. The spiritual maturity na amwam no sino ka ni Jesus. Ket may bibiyag mo. For the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Verse 13. Till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God. Anya ti knowledge? Panakam mo ti anak ti Diyos. Sino ti anak ti Diyos? Ni Jesus. Unto a perfect man. Ti kaya nasa wala jay, mature man. Han nga mature man. Mature man. Mature. The perfect nga daday, ag mature. Ketika sa nag-mature unto the measure, ijay rukod of the stature katayag of the fullness, si kabuuan ni Kristo. Anya ti abutom, ijay knowledge, ijay Son of God,
abutam jay misyor, jay rukod, itibiyag na. Amen. Jay rukod, jay katayag na. Jay rukod, ti standard na. Standard of Christ. Jay rukod, ti ayat na. Jay rukod, ti salonat na. Jay rukod, ti power na. Jay rukod, ti authority na. Kano dumakal kay jay nga knowledge, nga makitam di jay. Tano dumakal kay jay, da jay ti sika. Amen. Kita nyo di ba papanana, ti pagmatmatsuran, ti believer, ingana nga maabot mo jay fullness of Christ. Ano ti magbagbaga? Matsura kan. Niya, ti may pangibagam nga matsur ka. Ano ti memorize mga verse? Ada na overcome mo nga problemam? Urag dada mo, ada na overcome na eh. Ti mature nga Christian, daday na porma ka ide rukod ni Jesus. Ide life na. Ada-adalon nyo diyay. Kanyak ingga na tatay karkararag ko diya. Kasi aduti mai-reveal kanyak. Nga nagmamayat ka kina Diyos ti Diyos. Ingana nga mauawatak nga day God of heaven, isu diya nagbabalay kanyak agasom na diya nga connection. So nga the more nga mauawatak niya, the more even my body, the more nga may strengthen my body. Nga rumrumwar, the power of His health. Hallelujah. That the highest ngay kastam magnang healthy. So ang kanamin ko ibagbaga, Father God, reveal yourself to me in your Son Jesus Christ in your Spirit. I want to walk like you. I want to talk like you. I want to live like you. I want to act like you here on earth. So reveal yourself to me, kasi numaamu ka, ijayak lang nga ag-grow, can ag-change. So nga, naday, ikaskas-tak everyday, kat isungay sursuro kada kayo, taaramidan nyo mar. Amen. Kita nyo kadi nga numaawatan nyo ko na makita nyo dayag ti Diyos, mapurma kayo matlang, kiiso matlang nga dayag. So nga, ada-adalak pa di power na aming nga power ti Ama dakin ni Jesus. Kat aming nga power ni Jesus iso di aday di believer. Ada-adalak, what kind of power is this? Ano nga klase ti power ti adaking ka? So the more na i-reveal ti Holy Spirit the dayag of His power, the glory of His power, the more nga mapnuak itay nga power. Kasdait ikaskas sana. Iso nga amin nga amuak nga kina-Diyos ti Diyos, iso di mapurporma kanya. Ngam namin sa kaslaka agpasikal nga kunan ni Paul. Nga mang-meditate, mang-dengeg, mang-ada-adal, mang-abso-absorb. Amen. Madamdama, mapurporma kyan ka. Hangan na rigat. Tikas lalang narigat, tikas tam nga agdengag, tikas tam nga agadal, tikas tam nga agkararag. Ngam di pa nag-grow, hangan narigat. Tasaan mo nga aramid, di pa naglukmag mo. Sino kada kayo, ti iso na ng aramid, nga pinalukmag na di bagina, ti nga bininabinat na, uno niya yung kasana. Tilang kasam nangan ka, linmukmag ka. Iso nga ti solusyon, no physical, no kaya't mo ti kumutong hangkamang mangan. Awat niya doon nga rason ay dahin. Amen? Mangan kakadilaang ti maysa nga grapefruit, ti one day, takitam, kumutong ka lang. Apay nga problema kayo dahin. Naglaka.
Amen, nga maawan ti palukmog nga isulat mang binabinat kat margirigatan. Kaan ka nga kaan, lumublubo ka. Diba? Nalaka? Kita nyo di ubing, kasla di ubing ni Brother Armel, 2 months and 1 week. Pero, didi lang tar Armel na ako, agkas-kas, di hekas din. Ang marigirigatan. So, nga ibagbagak, sige, absorb kang absorb. Ada-adalem, no sino ni Jesus. And the more nga madadal mo, sikati agkaskas day. Nga mapurpurma kasi makitkitam ka ni Jesus, nga makaada iti inayong ko day, amin gamin nga i-reveal ni Apo Diyos nga kinadyos na alaem nga kasday ka. No hanyo may turod day toy, haan nga ag-work ken ka. Tika sana day, nung makitam nga ti Diyos, kasparigan, i-reveal na di power na, kastoy ti kadakal di power na, alam, day ti power ko in Christ. Kasday. Amen? No, makitam no kasano kadakal ti ayat na, day ti ayat ko, kasday, kasaak, tasikat ti life ko. Haanan nga siya tagbibiyag sa sarili, sikan Jesus ti agbibiyag ka na. So nga day power mo, ti power ko. Day authority man, ti authority. So amin nga maawatam nga kina Jesus, ni Jesus, turodem nga alaen nga kasday ka. Day ka nga ma-transform. Hallelujah! Ngam uray maamuan nyo, when ayat mat kami ni Apo Diyos, ket, ayat pa yadi siya, ngumsakon kud maga. Nga siya. Kasi ano nga mapurma kat isuna lang tayo na riyay. Powerful ni Jesus, awan posiblikan niya na, kat sikangay. Oh, isuna nakita ti power ni Jesus, dahil power nga ada kanyak, tas sikad Jesus siya ada kanyak, sikad jay power mo't lang nga nagbabalay kanyak, iso nga sikati power in my life. Dahil ko pa yadi nga immediate, iso nga mapurpurma ka, I know nga no gilihan sak, there is power because I know whom I have believed. Amen. Apay nga mauawatak nga healthy-ak, kaya't ko magna in your health. Kung ako nakiday, so nga show me your health. Sika, Father God, awan sakit mo, Jesus, awan sakit mo, Holy Spirit, awan sakit mo. Kat amin nga sakit, kat kinongkar mo, iday cross, iday stripes mo. So, health ka in my body. Sikande salonat ko. No anyati salonat mo, salonat ko. But I need to know your glory, the glory of your health. Sa uri, bagbagato ka didi ay, salonat mo, salonat ko. Anyang ay salonat na, amo paya. Han mo nga may bagahan mo nga may explain, may elaborate no kasano kinasalon at ni Jesus. When nagrigat nga mabatok di jay nga at least ada ko mati revelation mo iyan nga ni Jesus. Complete and pure health awan lalaok na nga sakit. Ikararag mo nga i-reveal na kin kadayay the more nga makitkitam jay pureness of His health, the more nga agbalbalin ka nga healthy. Katikaanuan mo lang nga mangimid-meditate jay, dajay basit lang nga ilihans mo, isudat makareceive. Well, dagay mang bilbilib mo lang ijay, isudat naglakang agwork ke power. Day awan pulos amuda no mamingsan, dagay lang kat kwa, kasla ubing lang dajay nga sagidan ni Apo Diyos, but one day, kayat ni Apo Diyos nga mature dagay. So nga danti time, nga di inkasta tayo idikit na agasan ng katsaanan nga may apply, tati kayat ni Lord, dahito yun di papanam. Knowledge of Him. Kaya ka change. So nga mum di kinabak nang ni Kristo, sa mo alaan man di kinabak nang na, iti titunay nga kinam mo nga He is rich. Ado ka na kayo di, gikanpe-kanpes. I am rich, I am rich. Bak nang ba ni Jesus? Nukulang kat, ay tangarot, tihang ko maawatan. Ni Kristo, ti kinabaknang mo. Hallelujah! Ado tag shortcut kami, dahito'y kuman ni Jesus, dito'y kumang amin nga alarm ti promise of God para king ka,
kini Jesus. Pati kas tayo tayo sangun na dagos si pagbaknangan kat impaknim ni Jesus. Sa mo ibaga, inbaga ni pastor. Na bindisyonan tayo kano. Ni Jesus adaptuyin. Hala, si God Jesus, the blessing in my life. Kastay, tapno babaan kini Jesus, maalom that gidjay nga blessing mo in Christ. Ano ipakpak ni Jesus in everything? No health, kailangan kini Jesus. Kaya i-allow mo dyan life na to change you. Because nagrigat na ka nga ipan the promised land with that kind of pride, with that kind of apos, with that kind of kinanangnang nga mangimanage, haan nga mabalin nga rumang ay, dadjay ginganang nga ma-break dadjay. Katimang break dadjay knowledge mo ka ni Jesus. Are you getting something? Woo! So nga allow you dadjay to change you. Amen. Paano ko naglalakala nga, I am rich. Kat bin baknang tayo amin, ura, I want to change. Baknang tayo kuman amin. Pero ti ayan na rin dyan, alam di dayag ni Kristo, so timang parang aiking ka. The more nga may ugalim, the more nga may biyag mo, the more ka prosper. Hallelujah. Awatan yun. Tadyay ti turturungan yun. You need to know Him for you to be changed to become like Him. Hallelujah.